Oke, itu baca balik di studio Cak buat Kik Bakul. Tema kita kali ko lagi luang dak. Nah, itu judulnya. Ayo lain. Lagi luang dak. Motota di kota kosong Citoloma Lampola. Jangan lupa ikuti terus video dari Jongnil. Oke, selamat pagi pemirsa. Jumpa lagi dengan channel Jongnil Bahaso Sumpu Toto Lawak Sumpu Minang Kota Kosong Citoloma Lampola. Lagi luang dak? Nah, itu tema kita kali ko. Lagi luang dak? Nah, itu bahasa sumpunya. Kalau dia puak kecek itu dek kan? Dia dak omu apa aja orang. Kalau omu anu aturan orang, omu apa aja orang, dak elok kan kawak deh. Tapi cobain lah awak pemberontak terus kan. Dak omu diatur. Dak omu apa aja orang. Pasti dikecek nih. Lagi luang dak ya padahal awak dak gilo ya dia kan. Tapi tu dah sana. Kalau awak dak pandai-pandai duit, dak pandai-pandai bagawe je orang. Nah, itu mode kalau di kampung boy. Jadi kejujur orang wak lagi luang dak itu lah di barat di sana tuh. Kalau di kumpul di sana bah orang ndak umur diatur, orang ndak umur apa orang bak po pencian lah ndak kata keceng gilo bagainya sana ayo lainnya betul lah di kadang-kadang tak lah tapi bah lah ndak ayo mah itu mengecek nang gilo tu murah tapi tadi dari awak entah apa lah kan. Itulah mode teman kini. Malah gue tuh lo, badendang tuh lo. Lanjut. Oke pemirsa, jumpa lagi dengan Jongnil. Itu badendang balik di Seso Cinto. Pane mairi si tali cinto. Kamari riri jodi buahkan. Hane a i o a ma i o i u an a o u a i nan a o a o an dik o di patah rantiang jo hati i a o a ia babungo marato dahan batang manangi tabedo denai mamikirkannya. Oke, lanjut. Dan sana sadonya kadang dalam pergaulan sehari-hari ndak orang gilo ya nih kecek gilo anak. Kalau orang gilo ndak dor kecek na gilo anak. Kalau orang gilo sabana gilo tuh, ayo ibu ayah senu tuh. Itu kecek orang ndak. Tapi kalau orang nih kecek gilo orang tuh kalau dalam potau talapau dalam kehidupan saya orang ndak mau apa orang ndak mau dipatuin, orang nasyang ya. Itu kecek gila lagi lang dah. Itu nih. Dia dah umur apa orang kebanyakan kan tu nanti kecek ngilo orang kalau dia tahu tak apa kalau orang ngilo asli dari buat ada si anu tu ya tak tahu urus lah menit lah macam-macam mode noi itu kalau orang anak asli gilo tapi kalau orang anak dikecek gilo dalam otak tar kan tu orang anak bakil itu dah anak menurut aturan tu mode kalau di kampung ambo kalau kampung sana bah lo ya itulah ayo lainnya badendang lah dak oke bacando layang-layang putui nan ditaraju ba itu bana nasib si badan diri tabang melayang-layang tingginya mangga juju antapabilo tiba di bumi
alang tua dirin bogadang keuntung muncul jatuh di ladang urang a i au ajam i a u e o i a e angat o u o a o a i orang laragu tabedo denai mamikirkannya. Hayo lainnya. Oke.